ćemo i to da probamo. Znači na Krimu ima zanimance za svaki džep, za svaku želju. I za mondenski odmor, i za boemski, i za bajkere, i za turiste, i pod šatorom, i na plaži, kako god. I pešaka, i u restoranu. Evo trenutno mi pokušavamo da uđemo u ulogu bajkera. Ovo je ogromni park, svaki godin se održava ovde bajk show. Pre 4 godine ovde dolazio i predsjednik Rusije Vladimir Putin kao glavni bajker ove manifestacije. Evo, 17. avgusta biće ta fascinantna manifestacija bajk show. Možda, ako ostanemo do tad, možda ćemo i mi da se provozamo. Do tada ćemo da naučimo valjda i da vozimo i kako se to zove, ovu mašinicu koja se zove evo, nismo ni slutili, ali na jednu od kultnih plaža, gradskih plaža Sevastopolja, otvorila se srpska ambasada. Pa Serbije. Nadamo se da će nam uslužiti besplatno pivo. Krim, put Jalta-Sevastopolj. Balkan Grill, srpska kuhnja. Srpska kuhinja, srpski restoran. Srba ima 7-8 miliona, ali izgleda ih svuda ima ih i na Krimu. Eto, našli smo na jednom predivnom mjestu da vidimo, dobro požalovat, dobrodošli, da vidimo šta se tu događa.